Neza. Ndashaka akanya kugira ngo tuganire na mwese muriko mukurikirana kuri runo rubuga rwa YouTube, Agateka k'Abana, Children's Right. Ngomba ko twoza duhurira hano tuganira ku bijanye n'ivy'agateka k'abana. Hama rero nk'uko mubibona, mba mubanza tukidondorana muti: "Uyu muriko muravugana nawe ninde, ni iki?" Je nitwa Sindayigaya Ildephonse, niyo mazina yanje. Ndi umunyeshure muri Kaminuza y'Uburundi muri école doctorale, ni ukuvuga ndiko ndaharanira kuzorangiza amashure mpabwa impamyabumenyi ya PhD mu bijanye no guharanira no guteza imbere agateka k'abana. Hama kuno munsi wa mbere numva umengo tubanza tukavugana ngo: umwana ni iki? Ni ryari bamenya ngo ni umwana? Kugira ngo ivyo turiko turavugana mu vyo niga nzobashikirize muvuga ngo ariko aravuga agateka k'umuntu wo kuva aha kugera aha. Nk'uko dusanzwe tubizi, ku bisanzwe umuntu aba umuntu iyo avutse akomeye, ariko mu bijanye n'agateka k'umuntu, umwana iyo avutse, imbere y'uko umwana avuka, hari igihe bikenerwa ko uwo mwana afatwa nk'umuntu. Ni mu gihe hariho ibijanye n'inyungu y'umwana biriko birakurikiranwa, mw'ico gihe uwo mwana aca afatwa nk'umuntu. Ariko rero ibijanye n'agateka k'abana turiko turavuga ngaha, ni umwana akeneye gukingirwa, uwo mwana ariho. Rero ndiko ndabivuga ndabikurikirana nk'uko uko ndavyiga muri école doctorale. Inyuma y'iyi école doctorale nayigiyemwo maze kumara master muri droit de l'homme et résolution pacifique des conflits, ni ukuvuga agateka ka zina muntu no gutatura amatati hatagiyemo igikenye, hatagiyemo ingimba. Imbere y'uko nja muri iyo master nari narize, mfise licence yo muri droit, ni ukuvuga ibijanye n'ivy'amategeko. Rero bavuze droit, kenshi abantu bakunda kuvuga ngo ni amategeko, ariko droit muri sens objectif ni amategeko yo gukingira abantu, hama muri sens subjectif ni uburenganzira bw'abantu. Rero abantu iyo bavuze ngo umuntu ngo yize droit, benshi bagomba ko agiye kuba umucamanza, ariko kandi muri droit harimwo n'agateka k'umuntu, les droits de l'homme, les droits subjectifs, les droits de l'homme en tant que sujet de droit. Rero jewe muri droit de l'homme nabandanije, ni ukuvuga l'enfant en tant que sujet de droit. N'ico gihe nuko mu vyo ntegekanya ko tuzoza tuganira ko uyu munsi no kubandanya gushika igihe nzoba nkiriho, kuko niyemeje gukurikirana ibijanye n'agateka k'umwana, na cane cane gushika, ni ukuvuga ivyo bintu navyiyemeje ko nzobikurikirana kuva uyu munsi. Ubu ntangiye kubashikiriza kuva uyu munsi, bishobotse nzobashikiriza ku munsi ku munsi ku munsi, turaba agateka k'umwana mbe nakahe, umwana afise ubuhe burenganzira. Tuzogenda twiga rero muri kimwe kimwe kugira ngo dutinde dushike aho tuzovuga tuti twamaze kumenya twese agateka k'umwana kajanye n'iki. Kuri uno munsi ari umunsi wa mbere wo gutangura, mpisemo kubageza ngaha. Murakoze.